Jo, mir sinn hei an eiser wonnerschéiner Kiche vu Willy Pütz, d'Willy Pütz Kacharena. An der Mëtt vun der Kiche gesitt der d'Anne Kellen, Directrice vun deem schéine Betrib, Traditiounsbetrib an zanter, Happy Birthday, wéi vill Joer? Zënter 150 Joer gëtt et eis elo. Dat heescht, mir feieren dëst Joer, si mer houfreg eisen 150. Anniversaire ze feieren. Ech mengen och, dat dat net ze heefeg gëtt an do si mer ganz stolz drop. Déi nächst Minutt gehéiert dir. Beschreif eis mol dës herrlech Kiche. Jiddereen hätt se gär doheem stoen. Wéi kritt een déi? Aus wat besteet se a mat wéi enge Geräter? Maja, mir hunn eng Kiche vun der Mark Schmit. Mir schaffe mat der Mark Schmit zesummen. D'Aarbechtsplack ass aus Naturholz an eiser eegener Schräinerei gemaach, op Mooss zougeschnidden, mat den Ausschnëtter wéi se hei gebraucht gi sinn. Mat de Geräter, wou mer frou sinn, dat Miele eis wéi déi lescht Joren och erëm houfreg ënnerstëtzt. E formidabel Geräter, mengen ech. Also ech mengen, dorunner läit et net haut, dat d'Kandidaten e formidabele Plat kënnen zauberen. An jo, hei ass natierlech e bëssen eng speziell Kichen, well se gespigelt ass fir de Concours. Mee bei eis fannt der Kiche vu vu ganz einfache Kiche fir en Appartement, eng Zeil, wéi och Kichen integréiert an e Wunnberäich fir all Budget an domat d'Méiglechkeet wierklech mat eise Vendeuren e Plang op déi individuell Besoine vum Client auszeschaffen. A mir hunn erfare Leit, déi dat super maachen. Super maachen och eis Kandidaten dat. Ech mengen, dat kanns de bestätegen. Hei gëtt richteg gutt gekacht an natierlech Wie kacht oder do wou geschafft gëtt, do fléien d'Spéin. Dem Konens Guy ass et schonn esou gaang, e war knapps am Gaang, dunn haten se schonn um Fanger wéi gedo. Mee et geet weider, dofir, Dir gesitt, en ass och elo nach am Gaang mat Messeren ze hantéieren. Dofir Chrissy, ech fänke mol bei dir un. A Jennifer, wat seet de Jon? Ass eng iergendwéi e Klomp an der Zooss? Ech maachen de Witz elo nach eng Kéier, Jon, bass de zefridde bis elo? Jo, ech sinn momentan déck zefridden. Ech mengen de Plang geet op. Ech mengen et gëtt haut eppes ganz Leckeres. Kéint näischt schif goen. Do geet jo nëmme schif. Wann s de sou e Fanclub hues, genial Chrissy. Jo, also ech mengen, ech muss soen, et gesäit schonn, et ass scho vill geschnippelt ginn a geschnëppelt ginn an zimlech kleng hei an et richt och scho richteg lecker. Ech hunn d'Koteletten och scho gesi virdrunner eragoen hei, se gesinn Lues a lues si se um Dämpen, dass mat, wéi nennt een dat, Temperaturmoosser, wou genau kuckt, wéi laang wéi laang en dierf dobanne sinn, fir dat se genau perfekt derno ass. Also ech mengen, ech freeë mech drop, dat och derno enke vläit hoffentlech ze schmaachen. Bei eis hei ass Spinat an der Pan. Guy, erklär kuerz, wat s de mat deem blesséierte Fanger méchs. Maja, ech réiere lo just, dass d'Spinat ganz zesummefält a wa mer deen herno fäerdeg hunn, dann drécke mer en aus An dee steeche mer dann iergends an e Fleesch eran, ha? Ok. Dat heescht, dat do ass elo Plat oder ass dat do d'Entrée? D'Entrée. Dat ass d'Entrée, ok. Wéini däerfe mer dermat rechnen, dass dat fäerdeg gëtt? Oh. 20 Minutten, ok. Mir si gespaant. Bei béide Kandidate wäerte mer natierlech dann déi Platen och eenzel virstellen, mat deem passende Wäin derbei, well d'Fabienne Stanitz Dat ass vu fabstwines.com. Hatt wäert de Matching maachen, souzesoen Tinder fir Wäiner, dee richtege Wäin bei deem richtege Plat.